Sidadaun sira preokupa tanba kuaze tinan rua ona seidauk iha billete identidade orijinál. Kada loron ema barak mak bá notariadu hodi solisita billete identidade no sertidaun RDTL, maibé besik tinan rua ona rekerente sira seidauk hetan billete identidade no sertidaun RDTL orijinál. António da Costa sente triste no husu ba Ministériu Justisa atu rezolve problema ida-ne'e. Oke, hanesan komunidade parte ida triste. Tanba bainhira kuandu mai hetan surat hamutin, hahú husi BI ho RDTL. Dala ruma ita hanesan ema komunidade ne'e, dehan povu ki'ik ne'e sempre triste. Tanba saida maka ita-nia governu ne'e sempre aprova orsamentu boot. Mas nusá labele tau orsamentu ne'e ba para blanku orijinál ne'e, ami bele kaer. Agora mai surat hamutin ne'e dala ruma bá kopi mós mutin hanesan de'it. Dala ruma ami bá hatama dokumentus balu, ema balu siik hela, ha, ne'e orijinál ne'e iha ka lae. Entaun pergunta ba ami, be sasán ida surat hamutin ne'e, ami hetan husi notariadu. Katak blanku la iha. Nusá la prepara mós dokumentus orijinál ida ba ita-nia komunidade para sira kaer hanesan dignu. Katak sira la manán atu fahe osan, maibé sira kaer dokumentus ida, sente katak sira mós na'in ba rai ida-ne'e, na'in mós ba nasaun ne'e. Tanba sira fó nia votu valór mak kaer dokumentus ne'ebé maka orijinál. Hatán ba kestaun ne'e, Diretora Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu rekoñese katak la iha blanku orijinál ba billete identidade to'o agora. Daudaun ne'e, Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Munisípiu Dili seidauk iha blanku BI orijinál. Tanba buat hotu-hotu ami hein distribuisaun mai husi Diresaun Jerál. Maibé agora daudaun ne'e ami só simu de'it sertidaun nasimentu impresu, sertidaun nasimentu orijinál mak iha ona, iha kuaze 1000 e tal, i ami sei fó sai iha avizu iha segunda agora. Ami taka fila fali avizu, husu ba rekerente sira ne'ebé mak durante ne'e sira kaer hela sertidaun nasimentu ho versaun surat hamutin, bele mai fila fali hodi troka orijinál. Maibé kada loron ami fó 50 pessoas. Kada loron Servisu Rejistu Notariadu atende ema na'in 75 ne'ebé solisita sertidaun nasimentu RDTL. Julian Belém, Juliana Maria, GMN.